Mising régam, lékoda kumrígsudungku ngok Benu V4 Rider YouTube channel sopé. Guys, silokké video sé ngok vlog video mang ba teneke ride lok video mang. So guys, silokké video sé okon émyémílo, nolu sin akakídé kobor padubopé, konyum 10 tarik yumado Morahoti dolubo mane goru dopsong edgabla mane aipé dídom na. Guys, first time kangkudung mane tani édémpé sin démdang émna, goru méjang mane édémpé démma, kintu tani kídídém je édémpé etekta okkom jemon aro. Odokké guys, démnam tani kídídé okolokké émyémílo, ngoluk sé, ngoluk dolung sokké, Oinya Bali dolung sokké, nearby Okajan dolung anin sé, aké kindupé baru abayangé, Oinya Bali dolung émda. Édé démnam tani kídídé ngoluk dolung dokké, kintu bulum mane goru dopson kídídéma bulu, bulum dan kintu edgabla goru dopson kídídém bulum dan mane pura etek tobon aro odokké goru dopsodé bulu poridane porimane ba kapéila bulu posi panam bikan, édé proof dém binam légapé, silokké video sém noluk kolopé ngo boma bila gídungku. Odokké guys, proof dé hol mane, édé tani kídídé kapé posikan, bulum gogling dé sékon, kapéila bulu mane bolo démko supanampé porikan, kapéila bulu dopsong bonnam dém paton, édé proof kídídém nolu supak ajouko mane léngkan biyé, nolu video dém skip mapé last pé kala dulangka. Hello. Hello. Oh, bro. Hey. No okum dai? Okum. Acha, keita kaman time sé? 4ta 37. 4ta, 5ta. 1 ghonta lagbo, ayo, odokko pai. 6:30 মান বজাত পাবগৈ গৰুকেইটা। Oh. Ngo okolok dugyé, Amguri sok dugyé na direct main road dugyé? No, dugla bong. Sigi baru hoi, sidap dugla bong, Amguri hoi. Amguri lokké Dhemaji dugyé na Nangor Bagori ko? Ma, ho direct sidap duktong la kai do, édé ki koi, Rangko Bazari. Olok duktong, nang édé, riko ko do, ho duktong lang, ompai tani melen dugyé na. Oh, ta Rangko do pai dugyé? Rangko do bara ulang. Ngo goru ké ménkum sumo popé dei. Goru na dikon? Goru ké koi ehong muto pastang kan na upak kiman. Oh. Tinta kon. Aiya, mama. No, 6ta lento bo apna dei. Aiya. Ikum sutan mane, oh, 5ta len na, ikum sutan mane 6ta ngol okore gel dugla do kupana. Aiya, mama. Hello. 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 Oh, Tabek na kai? 6ta 7ta aibo na, 6ta 2ta aibo na. 6ta aro. No okol dungam to? 6ta. No okol dungam to? No okol dung coba? Ngo sé goru elung. Okai rebo na te, Dhemaji okoran? Ma olop bolen moi kunna ruwe olop, town chokte. Botuang, Botuang. Botua? Botuang kolam menen moi na. Hey. Ramnam nam okolok karabiya? Ramnam nam édé okai dok karabiya, édé okone ke lai dé. Morahuti, Morahuti. Morahuti? Oh. Lambara tani gari sumo enna. Aiye. Ha, ha, aiye, aiye, aiye. Hello, bro. Hai. Hello. Okai yabo ne, Maligi yabo ne? Maligi to bo. Dugdo, dukabo yabo. Dare, to, okay, sir, lupo to. Ko? Hoi, kai. Oi. Jegar okolon? Okai dé dugbom na dé, Rangko bor sabo dugbom na, dugbom na, dugbom na, botten dolong kota ayo dugku bilang. Oka, koju, oka ro dugdan Rangko tinali ro, oka duga lakke side pé, kojua. Ma, duga ma, sirap dungna, gutok dung, sirap dungna ro duglang. To Rangko tinali rokke sirap bolo dugtoge. Bolo sirap dugtok la, bili botten dolong ko duma na. Dolong ko mahong konong bolo idula bo. Oh. Dugla ra ko bolo. Dugiye bo nempa? Asa, asa dugbom tomo apna. Dugdak bom bom dé. Aiye, aiye. Okai dé madi biya nam bom lo. Aje lain lo to. Pa poisa, pa poisa bara dam na. Aje lain. Ngolu tini kona lalang ne kai. Aiye, aiye, ata tani ka gibot lang dé, emne ko. Tani ko ibo pa. Ngo tani poisa biyen na de. Oh, aiyo ba. Aiyo. Aiyo. Aiyo, aiyo. Odokké guys, édé tani kídí dé kapé posikan émyémílo noluin tatkídupé, kol kuai mar nakhai, bakuli kuai mar khai. So, édémpéna buluk kédé supak posikaboné. Bulu mane ngoluk dolu sok tani kídí dé, gari driver kídí dé tu ei, bara ko tu mairu bong buluk agér dé bong mane bara dungnamai dé bong. So, ngomsin sékai ba ngo gari ko dungmílo, ngomsin sékai bara ko gongmílo, ngoin bara dukkolo gíye. Ba sékai mé gongmílo bulusin édéngké jabo. Édémípé mane ngoluk dolu sok tani kídí démsin bulu bara biyém gela gokda nolu recording do tatbék dupé. So, édémpé gugli gela na bulu mane posai to boné. Odok, kapén guys, dopsong kídí dé ngoluk dolu sok tani kídí dé ma. So, nolu jiman pare sé video sém share gela mane ajjoko régam kídí sém kinmote kuika, édé dopsong kídí dé ngoluk dolu sok kémam na. Karon ngok ajona rumen dekkoi mane ngom phone na tada, Benu bro noluk dolu dokké dé mane pa gor dopsong kam nang malang kapé ikan. Okkom yam mane ngo jawab man bikin ma oro légapé sé video sé kinolum, langkan subi lukan subi dungko. Ngoluk kosok tani kídí dé mane gor dopsoné dé ma. Guys, nolusin call recording sém talla kindu bopé, ngoluk tani kídí dokké galti duné kamané. Buluk galti tu buluk kokkoiné kamang, bulu just mane gari dung, bara ko gokda gítak. Eneke aru nolu recording sém talla kindupé bulu kapila posipana bikaji. Odok, édé bon aru kapi émon ei, ngoluk dolu sok kam nyémílo tu pak aipai mane ngoluk dolu sok reputation kharap la dung. Mane dolu sok reputation kharap na mane ngoluk reputation in kharap pakda. Édé tani kídím etgala mala mane supak ngoluk kosok tani kídí dé odok kítík mar dogela sin tana sokké supak mane pa Dhemaji po direct jail bo pa borai lekkapé silo gíborak bon na. Aru kapi émon aru ei. So, thanks you so much guys. Video sém last pé kanam légang odok next video do aiyopé ríksulangkupé. Bye bye.